Nibanyeta Tukamushaba Caroline ndi. Bwanyima y'akavidiyo akatandikire kutambura eizooba rya nyomwabazyo karikworeka Caroline Tukamushaba arikushaba obuyambi, TV West nka buriijo yaavuga yaahika omu kyaro kya Kyoma omuruka gwa Malinde, Enganjo, Buhweju District ahi twashanga Tukamushaba Caroline w'emyaka 13 oihireyo obubonero munaana omu by'ekyamushanju. Caroline n'oweizaara rya kabiri aha baana bashatu kandi ishebo akabanagaho emyaka ikumi enyima, nyinabo niwe atwire nahanda bukazi okubabeisaho. Naakora aggregates munaana kwonka ku na ebigyezo byaitu ku byamazire kushohora maama yangira ngu nimbaasa obuteyongyerayo ngu ahabw'okuba taine sente z'okunyongyerayo ngu nze aha kiharani ninga saruuni. Okutoba kwangye nimba ninkora emizi nk'abandi ndikukora omuzi enkumiina obumwe osanga n'okukunyaga bakunyaga okizihayo ezo enkumiina noyenda kuguraho akahunga noyenda kuguraho omwonyo ekibiriiti nikyetagwa omwana omwe yarwara niiwe buri kimwe kare embeera ei ndimu nikwo ekozirwe etyo. Ogu Naakora emizi okutunga sente z'okubaisaho eka ye kandi ekireetsire yaatandika n'okuronda ez'okuta omuhara Caroline aha kiharani. Naayenda ngu bato be nabo abahitsye ahu Caroline amuhikize kwonka Caroline we naagira ngu ahu ahikire zibaire ziri embabazi. Ninshaba Ruhanga ayambe abazaire bangye nabo batunge esente batunguuke babe nk'abandi na naanye babaase kunteeka omu secondary. Na n'obu naabaire ninshoma purayimare turikukora ebigyezo nkaba ntarikuteekateeka nimbaasa kukora nk'ezo makisi kwonka ku byagiire kushohora naanye naashanga nsingire. Nindeeba ngu tindikubaasa kuza kumuteeka omu secondary n'ekiharani nakyo nindeeba nawe takyenzire. Mbwenu ebyo byona ku bikurema muteeka omu kasitoma ahabw'okuba tinyine eky'okukora. Abantu mwena abari okwe ba MP, bakuru b'amadiini nimbeshengyereza munyambe ntaza kiharani ninga saruuni nanye mbone nyeyongyere nze aha secondary. Twavuga kiromita mushanju n'obucweka ana na bubiri mpaka aha ishomero rya Bushozi Primary School erikushangwa omu gomborora ya Nyakishana ahu Caroline abaire nashomera. Twashanga ngu Caroline ashomiire omu mashomero ataano omu myaka mushanju kwonka baaguma nibamubinga ahabw'okunyaga kandi n'aha ahu amariire zibaire ziri embabazi. So kutwarire nakora gye yaguma na improvinga nakora gye twamusaasibwa twamureeta omu boarding section yaguma narara ah'eishomero haza kuyahikaho yafeeraho kimwe haza enyiza ye kuyahikireho even akaba atakubaasa ku affordinga kugira facilities za boarding yagira omwana ou yarara nawe yaguma na sharinga nawe nk'ebaafu even bed sheets na nibyo ebimwe twamukwatiraho nka nk'ehuuma na n'ebindi ebyetaago bya boarding yashoma atyo kwonka itwe nitutaratuhemwire yatukorera aggregates munaana. Naaniinyenda kuba dokita kubanga abantu abaingi nibarwara amaino obumwe bafa babura amarwariro agu baazamu, amarwariro amaingi gari hare, abantu abaingi nibakira kufa bataraguziibwe barwara bafa. Owaakubaasa kuba naayenda kuhwera omwana ogu akaza omu siniya, teera enamba egi, 0767 84 92 33 nainga 0746 73 71 57 ziri omu maziina ga Katusiime Oscar. Gashakwa Michael Atwakiire.